Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot sáte raikké buli gorí. Hás gorí añárar MP U Shwe Maung sábe zenna uggwá tonzim noiya gorí party banar, ibár mutallek, tonzim híbare ziíne guide gorér, ziín añár fuañijja hás, close fuañijjar bútottu asé manúic ere bútore, taráttu añí de asé telefón gorí gorí kissú malumat ibár mutallek loiyí, añí zeddúr buzí faijjí, hás gorí añí nizor koumore zanai dibálla saidde. Hás gorí añárar MP hon U Shwe Maung sábe asé zenna tonzim uggwá banaiyé, Kabbalung Saiya Rohingya Council Apui hoiyóre. Thík asé, añí nize híbare support gorí. Ibár mutallek añí kené gorí age zaiyóre onorare buzai. Añí beci age óite hoilam. Onora zará fúinno, onoráttu yad táibo, ze tarikor maze NUG Hawaii hókumot boinné. Mog Bormaye NUG Hawaii hókumot zodi banai fare de óile, Rohingya uggwá genocide kái de koum. Rohingya kiyólla Hawaii hókumot banai no fare? Rohingyattu kiyólla endilla zar zar mon mani tade endilla organization party ókkol iti uggwá, uti uggwá, uti uggwá, zonopoti uti edún kiyólla gora fore? Ziín honó Rohingyar hamot no óibo. Te Rohingya bekkúne miliyóre de asé, zendilla itará, Moge Bormaye zetún zenna NUG Hawaii hókumot banaiyé, Rohingya, giya Borma mulukor oinno oinno koum ókkole military hókumotor hélaf. Tóile fura Rohingya koumottu miliyóre héndilla e tonzim bani faron accíl. Hámaká zorurot ibár. Kiyólla zorurot yían buzái dile buzíba. Te ehón dekí de, Rohingya koume de asé beci deri óite Borma azad óiye de yíaloti organization party ókkol zar zar mon mani alek, alek, alek. Hátiyaror party ga alek. Hé, moidanot zena liberation party asé, íba alek. Siyasot gorédde héçe yó de asé, uggwá duwá party no, 17 uore asé. Ín duwá mil ek hotár maze nai. Accá, saiyó, zar zar ham zaite gorédde, héndilla óile bazi ókkol, ebbe uggwá gura fua yó buzíbo de, Rohingyar ham no óibo de yían. Rohingyar koumi ham yían ówa fore yían no óibo de yían. Ín honikkattú buzái diya no foribó. Ar hodún maincé dawa goré de, hoóde siyasotor, hoóde mahér ókkol, siyasotor expert ókkol, honó siyasotor expert no ín. Ín bekkún zar zar feçolla tete gorédde. Ín koumore siyasot gorí buzá no foribó. Ehón no buzó de héndilla Rohingya bútore honikka nai. Zedukkune social media maze hóbor hóbori fúne, WhatsApp sala, net or zomana, zomana torokki goi, technology r zomana, bekkúne buzé ehón becar ehón. Hín tuáñrattu siyasot buli hoi, siyasotor mahér buli hoi, hín buzá no foribó, hín ham no dibar. Buijjó né? Tóile zar zar boitta tete party ókkol banaiyóre de asé, Rohingyar koumolla ham gorér en hoór, lekin United Nation or torfóttu, Kula Tammakar torfóttu, Amerikar torfóttu, hé, Rohingyar honó uggwá murubbi tuaile de asé, tuai no fa. Kiyólla tuai no fa de hoi fare né? Zar zar boitta tete leader, 125 no hoó party asé hoi de fúinni, macállah, buijjó né? Tóile Amerikattu mata hoile, United Nation ottu mata hoile, hare mata hoór de? Rohingyar uggwá murubbire mata hoór de. Íbar fúañti íbar partyr manúic zennú asé, beci to beci tin zon. Íbare na nam dibo. Eduggún tuáñrar murubbi eçe mataibo, 134 zon mataibo, eçe billa hoó sai. United Nation or maze de edún seat uddú nai malla, 134. Hotá buijjó né? Tuáñrar murubbi edúnore mataibo Rohingyar, zar zar boitta tete murubbi. Tuáñrar kiti mataibo eçe? Etolla behétor uba. Bekkúne mili tonzim goró na, zar zar íba tete alek alek goró, lekin bekkúne mili ere uggwá ówa foribó. Íba óiye de honnúa, ei Shwe Maung sábe banai diba. Buijjó né? Kabbalung Saiyar mani óilde, Kabbalung hoóde duniyari, duniyari, Saiya mani, e duniyar loi taaluk raké de, motolob, duniyar loi lobby goribo de, íba uggwá party. Ei Shwe Maung zenna goijjé íba thík asé. Añí íbar yar age yó hoilam íba goríballa. Beci deri gorí félaiye. Lekin afsus, wallahil azim. Shwe Maung sábe goijjé yó né, añí dekí de, íba yó tobah goijjé. Íbar de asé kamiyab no óibo de, yíanor sinno íba yó diyé. Buijjó né? Yían mumkin zai no faribó de, yíanor sinno yó Shwe Maung sábe diyé. Hotá mainno goijjó Shwe Maung sáb, añí onore hoidde. One koumor uggwá hero. Lekin one de asé hín bekkún buzó ki, buzí zinti golot yían goijjó de, naki one nizore nize de asé elomdar buzi, siyasotdar buzi, añí no mani, añí nize yían goijjóm de, ehón goittó sódde. Arekkán hotá mone rakíba de Shwe Maung sáb, koumor support sára, wallahil azim, añí song gorí hoiddé, hotá fara no foribó, kessú no gorí no faribá. Koumor support sára kessú gorí no faribá. One party íba goijjó fura koume mainta, añí nize mainta, añí nize yar age hoói de asé. Buijjó né? Kula Tammakattu zodi honó uggwá Rohingyar murubbi tuwa fore de óile híba uggwá zaibo de. Híbar fúañti dui tin zon zaibo de. Eduggún 134 zaibo de no. Hétolla etodin mane eto bosór kamiyab no óiye de Rohingyar mamela, buijjó né? Te ehón zibá goijjó one thík asé. Lekin fúañti fúañti one ekkubare tobai gorí diyo ki zano né? One areggwá interview maze hoiyé de, añí video clip am fúinni. Yían maze ki hoiyé de? Mog bagi Tumiyan Nainge de asé, añárar U Shwe Maung sáb loiyóre hotá hoibolla buliyóre uggúa komicon banaiyé, hone Mog bagi U Tumiyan Nainge. Edde hoto Moge Arkanore kobza gorí felaiyé. Ítarar loi hotá hoibolla buli goijjé de thík asé, Mogo Arkanor bacinda. Ítara to añárar loi dhaháti goijjé de, zulum goijjé de Rohingyar loi. Ítarar loi hotá hoibolla buli ziba goijjé thík asé, añí agulóte hoir, aijjó hoir. Añára Mog loi toi, añára Arkanor alek saidde, añárar hók tuaidde. Tará zendilla gorí decor bacinda, mane hókdar, añára yó hókdar accílam. Tará háli loi añára musolman hísabe. Añára saidde, ítarar loi lobi goró thík asé. Buijjó né? Ei, one interview gán maze hoiyó de, Mog bagi Tumiyan Naingor torfóttu komicon banaiyóre de asé, añárar ziba U Shwe Maung sáb asé, íbar loi hotá hoibolla buli ar ítara Zoom program tuáñlla ítara hotá hoiyé de fúinnom. Ere Shwe Maung sábe ki hoódde? Foila cúrur maze bóle Shwe Maung sábe sual goijjé de, U Tumiyan Nainge ziba komicon banai diyé, Shwe Maung sáb loi hotá hoibolla, ítara zin zimmadar diyé, ítarar loi hotá hoiyé de. Tuáñrar bútore hoódde siyasot nai, yián hoiyóre bóle Shwe Maung sábe hoódde. Iín Shwe Maung sábe hoódde hotá, hoódde añárar bútore siyasot beci asé. Buijjó né, añárar bútore Tumiyan Naingottú no óile siyasot bútore endilla Rohingyar bútore asé. Tóile íba honnúa, tolle hotá hoódde íba. Tolle hotá hoódde íba óilde Shwe Maung sáb, añí íbar maze. Foila cúrur hotá saiyé, Shwe Maung sábe hoódde hotá iín añí hoóidde no saiyé, ebbar. Onorá bekkúne fúinno video gulí íba. Siyasotor paçor maze lobi gorí udiye duniyar loi híba hoiyé de. Añárar U Shwe Maung sáb, yiáno thík asé. Tóile hoódde tuáñrattú moidanor ziba de asé, freedom fighter asé. Freedom fighteror íba tuáñrattú nai. Eén gorí ar bóle hoódde añárattú freedom fighter asé. Freedom fighteror commander in chief honnúa, eén fusár goijjé ar. Shwe Maung sábe hoódde, añárar hoódde Amanullah. Saiyó ya. Añcé de hotá ólla elai. Hare dahái diyé? Amanullare dahái diyé. Amanullah íba honnúa, fura Rohingya koum asé né? Rohingyar moór maijja munafek, moór maijja Rohingya koumor goddar. Yar age guzori giyé de hín. Buijjó né? Híbare dahái diyé, híbare koume support gorí no bái. Íba óiye de tuáñr U Shwe Maung sáb one ziba tonzim goijjó, íba muúmikká no zaibar sinno, one nize diyó diya. Hé, buzái dile buziba. Siyasotor endilla de siyasotor maher hoiyóre dawa goró. Lekin añí tuáñre buzáibolla cíkkabolla no sair, tuáñr golti añí dahái didde. Manne goijjó U Shwe Maung sáb. Tuáñr golti añí tuáñre dahái didde. Tuñí Amanullar kiyólla dahái dila? Tuáñttú koumor support olla óileyo, bana sirif koumor support olla tuñí no mano goi. Tuñí to no maniba. No manileyó koumor support olla tuñí zennúa gorí zor, koumor support or beci zorurot. Koumor support faibolla óile komse kom tuáñttú ki hoó óite hoó né? Moidanor maze zennúa asé. Buijjó né? Moidanor maze zennúa asé, hé, Commander in Chief Hafez U Ataullah sáb. Híbare dahái don no accíl bái. Híbare dahái don no accíl. Zibare 95% Rohingyaye support goré. Añí gale ente yián hoóidde no. Hobar bút goijjé, foittí bútor maze íba de asé, 95%-or uottú cóte cót íba zitte, íbare support goré de, fura Rohingya koume deikkó. Tuñí bana sirif koumor support óile komse kom tuáñttú Commander in Chief fusár goijjé diya, tuáñttú íbare dahái don accíl. Tuñí mano goi no mano goi, tuáñr bútore, buijjó né? Tuñí dahái no do, hare dahái diyó, koumor furan goddar, moór maijja, tezei maijja goddar Amanullare dahái diyó. Edde hottú Amanullah de asé, ehón expire ói giyé goi. Híba nize soli no fare, ar zonottú tuli diya fore generattú. Híbare tuñí ki buli ore Commander in Chief goi dahái dor? Ar edde hottú fura koumor goddar diyan fura koume sine, híbare koume support goribo no bái. Ar híbare zettót dahái diyó, tuáñr golti yián tó giyé goi. Tuñí zettót híbare dahái diba laiyo, Commander in Chief moidanor híbare dahái no diyóre, koumor dilottú tuñí neeli giyó goi. Ar koumor dilottú tuñí neeli zodde óile tuñí noiya ziba tonzim gorór, híba tuñí, híba maze tuñí kamiyab ói faribá, no faribá diyan añí direct tuáñre sign gorí di hoi faijjum. Tuáñr ibá beci koumottú kamot laito. Tuñí gorí zodde kabalung saiya Rohingya kaunsi ope hoi, Rohingyattú ibá beci zorurot, lekin tuñí cúruttu golot gorí felaiyó. Asa kauma annau teijáre, one beci zano, Borma hotá attin ar beci zano. Ya, onor dase asa kauma abu. Annau beroma teija ma mau. Buijjó né sar? Onor annau honodin teija no óibo. Kiyólla cúruttu tuñí golot gorí felaiyó. Zendilla koumottú zorurot lagil, ehón héndilla koum de asé, híbare sobur no goríbo. Sobur no goródde óile, honodinó tuáñr tonzime beci kessú gorí no faribá. Buijjó né, Shwe Maung sáb, tuñí golti tuñí gorí felaiyó. Tuñí moidanot zennúa asé, híbare zodi dahá dita komse kom, tuáñr cúur loile, buijjó né, tuáñre koume support goittó, ó, ibá de ibáre dahái dilam hoiyó. Buijjó né, koume support goittó. Tuñí zennúare koume fura, koume support goré, híbare dahái no do. Commander in Chief zettót maze tuáñttú fusár goijjé, hé, tuáñttú híbare dahái don accíl. Tuáñr mano goi no mano goi, koumor komse kom support goré buli komse kom híbare dahái don accíl. Lekin tuñí dahái no do, tuñí dahái diyó hare, koumor de asé goddar ubare dahái diyó. zibá neçattú uçí no fare. Ar híbar ekkán biograph sailé de asé, koumolla goddari goijjé bade ekkán bála ham goijjé de nái. Buijjó né? Híba no aró bout asé endilla. Moidanottú de asé, koume de asé endilla, gozob diyóre de asé, duniyaittú de taba ói giyé de endilla, koumor de asé hátiyar dóijje tonzim ókkol dekór onora. Hoggúa asé de ino koumor muúntu de asé, hé, tanzim óiye ducmon ókkol, koumor goddar ókkol. Híinoré zodi nam lodde óile bazi, hé, tuáñra koume sobur gorí mane, koume sobur no goródde óile tuáñr tonzim búmika honodin ham no óibo. Buijjó né? Yián óilde añárar Ushe Mong sáfor golot goijjíla de yián beci sói goijjíla, aññí nize support gorí, hoiddé no, aññí nize support gorí ibáre. Koumottú ibár beci zorurot. Kula Damagar torfóttu zodi honó uggúa Rohingyar murubbi tuáñr óile ibá uggúa zaito de. Ibár uggúare mata de. Edún iín bekkín no óiya. Edún tuáñra iín ziín gorí uccí organization party ókkol dhoilla bodhoilla. Iín zar zar boitat tete gorí de, gorí giyé de tolla uitará tuwai no fade, Rohingya leader tuwai no fade. Ehón tuwai faitiya. Iya tuñí zibá gorí zo tuwai faito. Lekin ebbere honó dinó kamiyab no óiba. Tuáñr cúruttu golot ói giyé. Ushe Mong sáb, main no goijjó, tuñí siyasot beci, beci buzó, tuñí maincóre siyasot cíko, lekin tuáñre iya koume cíkaibo de. Tuáñr golti foila cúruttu ói giyé, buijjó né bái? Ó bazi, honó dinó kamiyab no óiba. Buijjó né? Koumor support sára. Buijjó né? Ar baki tuáñrattú kissú gorá no foribó. Muúmikká ziyán aññí ar ek clip or maze hoiyí, Bangladecór Allah bade, Bangladecór Doctor Yunusor hátor maze Rohingyar mamlat hál. Bangladece Cinare hátot loi, Turkiyare hátot loi ziyán gorí aiyér, one to hóboror maze fúniba, oinno kiyó no zaile onottú zana táibo, buijjó né? Iya ziyán gorí aiyér, Doctor Yunus sábe. Foila cúrur maze Bangladec torokki, incállah, biiznillah, Singapur bonibo. Singapur bonibo Bangladec, buijjó né? Allah yián añáre modot gorouk. Ar Rohingyar mosola yó hál Allah bade Doctor Yunusor átot. Hotá buijjó? Yián mani liyo. Onorattú kissú gorá no foribó. Onorar hín koumottú zorurot no, muúmikká, buijjó? Ar ji cúkuriya, lamba ói giyé goi, mor bái, yián entezar goró, Allar hañsé dua goró, foila cúrur maze Doctor Yunus sáb, ibá ziyán gorí aiyér, yiánor maze ibá successful ó fán, kamiyab ó fán, ibár kamiyabi, Rohingyar kamiyabi, buijjó mor bái? Hono kissú kissú gorá no foribó, incállah, biiznillah, Allah bade, hé, duniyar modot loi ibá ziyán gorí aiyér, sairgán fañsgán decór modot loi, ekkán dec baki asé eçé. Ekkán dec baki asé, híyano ankorib tarár fúañti join óibo. Aññí híyanor nam loibo no sair. Ibá óilde duniyar musolmanor hero. Buijjó né? Tonor Hassan Islami doul asé de, hítarar hero. Hítarar hero ibá. Aññí nam loibo no sair, ibár ekkán decór tará entezar maze roiyé diya. Ibár loi hotábattá soler. Incállah, biiznillah, muúmikká tarár loi join óile mottor ham Rohingyar mosola buzí giyé de hál, buijjó de hál ói giyé. Hono Amerikar zorur no, hono United Nations or zorur no, hono kiyór zorur no foribó, incállah, biiznillah. Allar modot loi hoidde buijjó. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum.